សូមគោរពជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងអញ្ជើញនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាលោកតាវិជ័យពុកម៉ែមីមីងបាទតាមដានទស្សនាកម្រងវីដេអូនេះដែលខ្ញុំនឹងមានរយៈវេលារហូតដល់ 50 នាទីសម្រាប់បង្ហាញបងប្អូនអំពីទិដ្ឋភាពតាមដងព្រែក ចាប់ពីស្ពានស្រែអំបលនេះឆ្ពោះទៅទិសខាងលិចមានន័យថាឆ្ពោះទៅកាន់សមុទ្រម្ដងដោយសារតែវីដេអូចិត្តបីរយវីដេអូនេះខ្ញុំបង្ហាញតែដងព្រែកកំពង់សោមដែលត្រូវចេញទូកពីកំពង់កងទួយឬចេញពីចំណុចស្ពានទៅទិសខាងកើតទៅតំបន់ភ្នំនិងតំបន់កោះផ្នែកខាងកើតទៅវិញដែលឡែកវីដេអូនេះបងប្អូននឹងបានឃើញនូវទិដ្ឋភាពដ៏ស្រស់ស្អាតស្រស់បំព្រង នេះដងព្រែកកំពង់សោមរហូតទៅដល់ក្បែរសមុទ្រឯណោះអញ្ចឹងបងប្រុសរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះគាត់បានប្រើប្រាស់អាវពោងដែលជាការឧបត្ថម្ភរបស់បងប្រុសសារ៉ាត់នៅខាងរដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនបានជូនអាវពោងដល់ក្រុមគ្រួសាររបស់បងប្រុសរបស់ខ្ញុំនេះចំនួន 5 អាវបាទគឺមួយគ្រួសារគាត់នឹងគាត់ទិញជូនទាំងអស់ ai trong bát có ban cho room trong này được không cả anh chuyên tâu dùm mùi phong đà bên tay trong mình ban thoát luôn này cao nữa chẳng quạt ban chạy tụ ở xong tôi chạy mà xin tụ lọ ní vì bọn pro bọc quạt mà nẹ thiệt bà đòi xa mà xin tụ bọc quạt mình ai cho rút tàu cắn xong một rút tàu đàn có bài xong một nụ bàn thì đòi xa ta chia mà xin chá đoàn làm clay ដូច្នេះគាត់ខ្លាចមានបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ទើបលោកសុំដូរខ្ចីបងប្រុសមួយថ្ងៃដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកាន់កោះសាប់ដេកបាទនៅជិតសមុទ្រឯណោះគឺហួសផែថ្មីទៅទៀតអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទស្សនាកំសាន្តណាសម្រាប់លំហែអារម្មណ៍ចុះបាទខ្ញុំធានាជូនថាវីដេអូនេះនឹងផ្ដល់នូវផ្ទាំងទស្សនីយភាពប្លែកៗតាមដងព្រែករហូតទៅដល់គោលដៅតែម្ដង ហើយខ្ញុំនឹងអត្ថាធិប្បាយជូនដោយសារតែវីដេអូនេះបងប្រុសក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់លោកនឹងដើររកខ្ចងមាត់វាចបាទខ្ចងមាត់វាចគឺច្រើនណាស់នៅតំបន់កោះនីមួយៗនៅទីនោះពីព្រោះថាវានៅទៀតនឹងសមុទ្រមែនទែនហើយវាសម្បូរទៅដោយកោះដែលមានដុះដើមកោងកាងច្រើនជាងគេអញ្ចឹង ទឹកនីតសម្រាប់រដូវប្រាំងនេះនីតដាច់តែអាចធ្វើយើងមើលអំពីជំរាលខ្សាច់តាមដងព្រែកបានណាវាខុសពីខែវស្សាខែវស្សាវានីតយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនដល់មាត់ខ្សាច់ដែរបាទគឺនីតតែទួចប៉ុណ្ណោះរសារតែទឹកច្រើននៅខែវស្សាណាអញ្ចឹងគ្រូសាស្ត្របស់លោកអញ្ជើញទៅហើយណាមើលទៅស្រស់បំព្រងណាស់ទូកក៏បានថ្មីសម្លៀកបំពាក់ អាវពងនោះក៏បានទៀតអញ្ចឹងគឺអ្នកខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះផងសារៈធម៌ណាអរគុណចំពោះលោកអ៊ំម្ចាស់ទូកដែលបានជួយលោកអញ្ចឹងពួកគាត់បានចេញដំណើរទៅហើយបាទត្រូវឆ្លងកាត់ស្ពានស្រែអំបិលទី1នេះឬហៅថាជាស្ពានកំពង់សោមឬស្ពានទី1ឆ្ពោះទៅកាន់ខេត្តកោះកុងពីផ្លូវបំបីស្រែអំបិលមក អញ្ចឹងពួកយើងឆ្ពោះទៅទិសខាងលិចគឺតម្រង់ទៅសមុទ្រហើយបាទបងប្អូនមើលឃើញទេភ្នំនោះគឺជាក្បាលភ្នំដែលលាតសន្ធឹងរហូតទៅដល់ខេត្តពោធិ៍សាត់ឯណោះតែភ្នំនោះឈ្មោះថាភ្នំព្រះអង្គកែវវាកាត់ផ្ដាច់រវាងភ្នំទាំងពីរនេះដោយទឹកស្ទឹងទឹកព្រែកនេះតែម្ដងគឺកាត់ផ្ដាច់ភ្នំសាលាមនៀងនិងភ្នំព្រះអង្គកែវនេះដោយព្រែកមួយនេះ បាទអញ្ចឹងពួកយើងចេញទៅនេះគឺជាលើកទី1នៃការប្រើប្រាស់ទូកថ្មីនេះទៅកាន់សមុទ្របាទហើយកាលពីមុនយើងខ្ញុំធ្លាប់ទៅឃើញណានៅទីនេះមិនសូវមានការអភិវឌ្ឍខ្លាំងនោះណាទេតែបច្ចុប្បន្ននេះមានផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋមានរមណីយដ្ឋានថ្មីៗនៅប្រព័ន្ធជាមួយនឹងមាត់ព្រែកហ្នឹងបាទមើលទៅជា วิทาลมหายนะบ่าลมหายคู่กบาลอ๋อนะบ่าตะโกนใส่เป้านะชื่อนิตาจังไงบ่าให้
bong nít đập buồn đập làm cho nam ấy và nó miền sẽ bay tới ăn sốt chắc ngày dương chạy trên sần sâm tàu hai dương ai mưa làm pi tết được phiêu phun ban về nhận lại nè hay bằng nghiệp mò hàng phun ra làm mình điên đi vĩnh bạt có mưa rất đôi chia rất đẹp rất độc đài phun mất nè nàng hãy sờ lòng thôm thôm bàn rồi sạt anh đá mà đo cả lại đi đá bàn trắng sốc ra một bao lấy tam này khi ông mà bình đất mưa khơi tới quỳ thà sắp ta chỉ đá đây co hai chia chân miền chi một phía và thu thiê trả này bà bị pro khi ông khơi miền ác kia xâm rạp chân châm để chịu cảm với nhỗ thôm thôm bên tên bà nơi lực co năng nếu khẳng mục ở quay đẹp trong cùng phương ở thà thị bài nữa nó cứ chìa vọt có phụng khóng ai hay khẳng chuyên tay để dương chi tầm rong từ từ khẳng lệch nâng khẳng chuyên tay khiêm nâng cư chia và rồi mình đi thang kê sắp tại đám đồn để đám thầm mây á và tê dịp hiếp đại sá át trình kê đầm bay tạ tay nằm o nâu mọt xa mốt cư đám đồn và cư sá át nà chẳng túc bo sần xâm tớ và dương nông miền p đó tôi cả làm mỏng à nó làm bay mưa tê sự phía lại kia là hột khi mình cắt video này tê đòi xa ta chia video cầm rõ đây khi ông thua trai mà hai mình đã bàn bằng hai tất cả phim nó tư khẳng lại tê khi ông tay để bằng hai chung bằng ổn tàu tư khẳng cá khẳng tóc bốn người khẳng chương thầy bằng nó chẳng là tư khẳng lại ní cứ chia video tìm mùi hời nữa là lâu nít xong mà bong phố là tia sản cho mùi chống và dương môn đường tạo đo cả lại để rồi chọn một việc nhúc và dương mưa tờ bản xâm ra tờ than là phía bọt cơ phung khlong để dương mưa làm pi pre tờ và mưa làm pi pre của phung sau mình tớ việc khơi đặt pre nè và bọt ní viên nơi chất đường bọt sài mà và chất khí nhiều mình tên nữa nè và mình đang là dòng mách bàn thì mình bọt pi chọc khí nhiều dẫn bà nằm luôn mình ban một cái lô đầy phóng vọt mùi bà chứ vào sân chị vui tại mùi tới thấy bà hạt được cả vọt đo từ pi ở đó chết khi nhiều pi ấy bà xong tràn on rồi dạng mấy bàn một bài vọt nóng bà mình đăng tên thì chia sẻ chia chia là nâng cả cục crôn của đồ chí ca mưa khương bị phía tì đầm bón đó nè bà dương mưa cả lại ní vi chế đầm bon xạ sật đã chia phù rọt ở xa từ buông xuống sông ní sông nô cái miền chùm nứa ná và chia phù rọt cái miền chùm nứa là lơ vọt ổng cổ phương khlong ní ở chả ná để xa về miền và sát bì bổ rán môi bằng xó tục nó lơ nô hay miền chuông thông thông và trong trào bằng hai trong tê chạp chạp này ấy và miền và sát tốt môi nó tí nô hay nâng và sát để chỉ trả tiết bạc bạch nó xó để bùm này mỏ ná hay nơi tí ní cư miên ổn đông tật mùi và thiền đông bổ rán là nơi chọp nâng trường phân ổn nâng chọp trường phân ổn nâng ná và tí tiết những chị đo là đông tật á đài bụt chi bổ rốt xa máy môn nó kê mò đoàn tật xa pra nâng ổn đông nâng và ní chìa tùm liêng tùm lọt đài bụt chi bổ rốt kê chọ lòng cạt nâng ná nâng à đôi chân này dương mơ mò chân đá ở lâu và miền cả sáng xong chỉ có buôn tuột và trong hai bệnh mà hạc sát đó nó và một hai đạch là ông tự lưu phân nâng tam bộ vọt đã bóng trái thay trong pháp thà bộ vọt này trả sát nó lưu cầm bù phân nông đại miền vọt ông cơ phân nông này cứ bị tiện tương trên nâng cả sáng xong bộ sát ông cơ vọt đồng nào khi nông ai và tầm tay này chỉ cần dưới to nếp bằng phụ chiếc phụ rõ tế nhưng mà mình toàn xong là thàn là nà tế tạo ca sẵn chưa bằng thái mà mây môn nụ phụ ca bằng hàng chùm và không mau tục chơi thông bàn lịch cọp nửa tí ni mình bên ca pra ấy thế và hay dùng mơ tèo phụ chiếc phụ rõ khá và lộ phụ tạm bóng phê như chó rõ nà và chó rõ nó sẽ ít cả tại mà đoàn nâng kì rõ si tại ta từ tua nè rồi đam rồi bọc con ấy tới kì rồi bán cái lượng đặt hàng hàng rằng tới nè ta chỉnh đến kì chăm từ tua rồi từ lục mà to rồi coi dạng ná nó và dân nơi tin ý cứ mình toàn đo ở trung này xa xa vào thì và toàn đại bằng
vì cũng phong ta sầm tàu hơi và trắng làm bây giờ tàu can là sầm một bán kỳ miền phàu pì và cứ dương chi tam vọt ở cầu phong phong này có bán dương tàu tam cũng phong sà lao có bán đại phong sà lá đó tại trong chư rư dọc phàu này tại sao tại phàu này miền thế sự phép sát phái khô pì tam cũng phong sà lá chẳng là bông phô nạc mưu khơi ná lộ vâng lộ vui lộ ná xong bông phô mì ta cục kha ná và dừng chọc mơ tam tầm nào nâng tớ hay ní chìa lạc tập hôn nâng chìa xe mật tập hôn video rộng bò tu lưu sạp iPhone tập pi bro mark bạn mê này thả 12 bro mark ta chỉ cả ô bật hôn đai rộng bò bong sarat giả đoạt âm lịch đài nữa chẳng tam bất quân lập hiệp cầm rắt bộ việc cứ cúp na bắt tay về lực trong giờ trên nhầm pi iPhone ấy giờ mở cả đại phong cầm thì adobe premiere nằm bay thôi cả cắt bằng hàng chun bằng vốn viết tàu chia sò củ chẳng tèo trong cầm phong tài ngó lại cầm phong tài sao chưa thằng mình đang thu mất ao vi original video vinh bạn biết tao chỉ so chẳng tao nữa là hay miền video khá tiết để trong copy một nút vì ở ở đây thì và vì dạng mách cư chẳng là đó về lượng ít so củ dạng mà mới bóng ô là lúc tao là gì là đại miền chung liên phần này là tù sạp iPhone đập bì bố mạc nó về dưỡng đỏ về chanh máu về tàu tiêm tì ấy nữa dạng ná nữa chẳng trong nâng bằng hai nhà tất tập hiệp môi tiết đà là trong chưa tha bằng ôn mình đã sau bán cơn tê cư sàn long đã nhân lúc riêng play play bị khí sàn long bị dùng cung cha sàn long cha sàn long thông mây sàn long tùm nơ bây nâng cư tha bằng ôn nâng bán khơ nhà hay xa xa nà thọt tại khơi nâu bật tê kê tám xài phiệp dân bọc bật tê thay rồi bọc xa rọt Amrit rồi bọc Australia bà răng à lâu nế dương nâng bán khơi sàn long play play nâng lưu tật đầy rồi bọc mà dương bà ai đang nhận nhà chia một chả thấy họ đang thế anh ấy đôi chỉ không mồi salon thế rư một chả dạng nắng nè cái play play là o mưa nè mà khi mà thoát mùi mùi thì và đây mưa sẽ tha nó phía ta thì chịu cảm á thì cho lòng sinh tha kia ấy tấu ta thì chịu cảm mùi từ hà sắp mưa nó lại nó và đây khi bỏ lương nó ấy mình men ta nấu thế sẽ được ta thì chịu cảm đây chạy chạy bình thân không bà sai ông bảo lấy chị đồng bọn chị cảm ơi nè mấy cha rồi lâu được cao mà phải tụt pi phải tụt nâng bà so phải tụt mà ăn tết thì chị cảm được ồ thế sạt này miền bốn đó bà ăn rồi lâu không nông chung ruột đây không nông chung ruột tại thui tại bị tẹt mỏ bà hay còn bao nhiêu mà nuôi tiến mình nuôi dưỡng là ở miền là tập hiệp ở miền chỉ tập hiệp lo và xa lắm rồi nó đang trôn đi chơi đi trốn nhưng chẳng chịu cảm khó bà là mấy chuyện dừng dây tan ca mưa khơi đi cho hay mưa này nè mưa sờ long mưa gặp bà lại mưa bà xa thế hay play bị khnhi là hốt bà ở đôi khnhi thì play bị khnhi là hốt chẳng tụm rom tại tập đó là cô đau để trâu rồi chọn một việc những dừng mưa khơi ở hơi và ở hơi nè chẳng nên chỉ tập phía bê tàu và tập phía bê tàu lọt một vĩnh khi ông nông chọn nó video mua xe tiền và ai mua tàu sẽ vặt tập phía nè và mình đôi chỗ đó đòn tê ở miền áo phun tụt có chặt tụt lìa và bê bán thằng mấy đôi dương sạch đấy nè và sạch màu lì cho bê bê áo phun đôi lưng để tàu gì so lì nhảy ê lo một giang đá nè là rung thơ chúng luôn cứ xa còn ấy chắc khi ông miền ấy và khi ông nhận thọt miền ấy ón ta tê và ta tê ta món ón miền áo buồn gì nè chẳng có chẳng thôi khi mà chơi hai tật và vật hào lịch ấy tìm được cái đông mũi ốc nó mất o kháng không và chạy hai tật của cô nè cả sẽ có nơi sọc sài bị muốn hai tật đại chẳng tay hai tật ta một phục nó giờ nó đại trả rồi còn tay tôi tập chung nó và chung lịch ô lịch và lai lịch rồi nó cài ô nó gồm chân mau một phơi mà tam tung tam vàng tam có bài ô nó ô
rồi mà hai tập phồng phồng á, ta một cục ở cục quạt hai lộp lộp ấy tới chạm đầu và cái hai snow chạm cùng tay bị đau mất nè. Ấy bao sợi không gặp thứ ấy bà về để mau cùng phồng nắng phồng phồng quạt mình đi và mình chỉ nhận đi xa đây khi mặt bàn tho để xa đây khi chụp được một tập ọt cao chẳng về quạt chụp tới ban mình tách phồng phồng gặp máu lược à lộp lộp vén ghế cái hào lộp cù nó là lộp vén ghế và hay còn đã tới địa bàn nào bậc kia này bà để bị sờ lọ này sạch bài mất nè bà còn còn tinh màu mà tinh máu nó còn còn ở giờ lôi tiền đấy chùm bong này để tờ rộp tròn và đấy bây giờ mau thôi bắt đầu ấy bắt đầu tạm tụ lên tới nữa. Ê, mà đó là ní cư kia nâng phải thăm mây kê ai bà phải thăm mây kê nà bình chìa bó rõ dương tí nữ hào nằm bó nơi thả chìa phải thăm mây bà cả là anh khương mình nâng cư chìa phải thăm mây á ná thì chạc đây chạc ấy sang song tâu thua chìa phải thăm mây chẳng phải nít từ một tạc làng bà chạc bò nơi tế nâng hay mình cả nốt mình cả tao mình sẵn lõng ố phải phải khí nha chả ná hay cọp đang chết chết mà đang cọp ấy thế mà ở miền này nà xu nó mình chẳng ngao sau của kia đang ở chợ ăn đâu bà của dương tranh màu thì bực đang ở miền này nà bàn được cô tiền hài thế rụt màu bàn tiền ngay bị phì bị bực thì tới dương ai đã rồi chọn bàn chờ nữa mà thầy ngô tạc không muốn mấy dân bàn chẳng muốn có chuốc chọn nhưng chuốc bay bực hết chọn bàn chẳng video nâng miên buôn bậc phép xinh khí nghe tổng ọc và lâu nay bọc ôn mơ và xa lòng khá chà xa lòng khá mây lòng khá miên nó đọc bì bởi chôn có miên đây anh ấy máu mùi tia đá khai tia đây xong cổ rục lực tăng thì bọc ôn xa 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 chiều tổng ọc và nà trong bát phẩm phía nhà thả thịt bài YouTube bóng lọ TV nâng channel xung tốt nông phê chào đời tàng cỏ phòng ná mùa đi dẫn ếch xong mà tranh video riêng dư rồi có khó mau cư đời xa trẻ thì mỗi cư này lường đường xa đại tấu dư ngôn ai thua càng nghĩa bàn tê thì bây cư sắp hiệp chống ní trao ca xung ra mặt tạch bà hot tí chứ nè chẳng bóng phôn tiền sản xa bài chất tế xa lòng lục vâng lục vui thông này mà lòng này xa ăn mình đang chỉ kia liệp bò thamay rồi có xa lòng thamay thì mong dừng ọt đăng tế hay mình ta chết bóng phôn nâng khơi tất tập hiệp xa lòng cầm phôn để thua cá nữa mà xa lòng cái dơ mình thưa ấy tục ấy cho những bạn cái dơ viên mà thua cá và mà prao đúng không á và đã đi xa lòng này chạy trụt trụ mà lùi và dục ấy khai mọi đây xong mà thua lọc tới cho một con dù mỗi bọn bọc nhau mà chỉ cặp xa lòng nó cho con lương con ô thà bọc cho cuộc bạc tục ấy mai thế nâng cọ trời vậy nà đấy vừa dư mình lọc tới tàu tự dục dẫn nữa và chẳng mưa xa lòng này mưa của khai nè đừng đi chạy trụt trụ hết ớt lít nữa và đã lâu nếu dương kia ai bà dương kia nâng đồng bòn tiêm mọt chụp bà tiêm mọt chụp đó và men mọt chụp dương nâu kháng cao mà nó thế ở nên nâu kháng xa em bòn thế bà thì hào tiêm mọt chụp từ mục tích cực đó là dương phụ phải thăm bay nâng tớ dương chi tất đó là bà chẳng dương trâu xong cắt cọ xong cắt ngôn chứ đó nữa và bằng cái này khá bóng xa lấy chấm có score đó bóng khá có ổn score chẳng thật mà tầm mục tốc thì hào được cả cầu mà à lâu bóng ôn khơi thế nè bạn khơi thế cái lùm sau bạn khơi nhà lâu bạn khơi nha và khi cũng vừa ấy bạn nếu viết ấy cũng đều walking và cũng để vừa cao bộ viên và cái bùm đây bùm ấy chẳng thật nè mơ ô sạc bệnh tên á có chi giúp khá chứ nó bóng ôn chi giúp khá vì được nguyên ổn na chẳng mấy kẻ của nó không thông nữa hồ của cực cực kì nhưng mà hãy nữa sau miên nó được thua cá đấy vì thua được luôn biết này là bộ ấy thưa ấy được luôn bia chẳng tờ
bà lâu ni dương sợ rê rô cả lại xâm ra bộ bì xa bài xa nơi nè à bà chìa phù rốt đề nâu khang có mặt hàng thì hà rực cá tròm nê mưu tự chi bộ phiếp bộ đô chìa mần sâu chìa nà nà tế bà tìa hà rô nâu đô chì tô tô nhớ phần phần khá tôm đấy nè bà lâu dương đầm rong chú tất can là tiêm mọt chú bà chăng play chư cao càng mưu rốt đủ ngọc ngọc mấy chân nè đôi chìa rồi lùm bạc được nông tập rồi thọ chìa bỏ ghìa rưu giang ná nắng có tam nông tàu đó bóng ôn khơi sẽ than là phiêu có việc đạch đạch vì khả đấy bà có đạch đạch vì khả nìa vì cao đồng pi ở khos bà cao đồng pi cũng tích sạch cũng tích đây cũng tích lọc chớ nắng vì tàu chỉ khos dù dù tàu viên bằng cao tàu chỉ miên chi vẹn chùm rô đàm chư ấy đồng nâu lưu nắng vì tàu chỉ có tàu tàu chỉ đánh tàu nữa ấy cao càng là ở đâu khai prang ấy cao càng từ bàn bài toàn thế mà đôi chỉ bỏ lương sạch sạch nhé vì việc khai prang chẳng ấy cái đầu bị lư tay bị cào mà nó cái tam phòng chết bù vía nữa ấy chẳng thọt bắt giờ rục phiệp này chẳng chưa thả bỏ bộ khla lột mình đã một trọ năng tê bàn chẳng bộ ban khơi mà cầm rong video mà sai áp nó cứ khơi sân là tầng o ra hơi và tăng tại vì spin trai bal mó đồng rong chụp một từ khẳng lại mó mà căn số một tại mà đồ chẳng cho mùi nít bằng ôn đằng rương chả na mà anh mưa cũng sàn đỡ rì rì tiệt sân á và này trong sập đà nè thì bữa thứ ngày nít ngày thì bộ mán ngày thì đọc bộ muối và khai bay cho nam pi pon một thời bay là ngày nó không khai bay là lời thế hoặc là pi khai bay nít tới dương chỗ đó vì thi bon trô cho nam mà bây giờ chỉ có bây nhìn tìm nhìn nhỏ dương bộ rô vì thi bon trô cho nam nó khai buôn nó khai mì xa nè và chẳng bông phô ôn tẹt cũng xa ná tiêu mọt chú nó có nông đồng bon nó rồi cà cọm hay và có rồi cà cọm hay dương nâng tàu rô chong nó có sạch đi bạn hào thạc chong mọt huyệt bây giờ dương chi mau nó ngày dương ban chuông nâng bị chia bộ loạt pi nẹp vào đây bộ bốn vào tụ thông nè tụ bong khi ông pram bàn phần tụ nâng muối cọt mà rò tròn nhiều được hào đặc tròn phụ được hào thằng nhiều phụ được còn liệt số một luôn và đây khi ông xua thả bong ơi bong mà rò ấy nó cũng trong mà rò tròn nhiều nắng nè và đã liệt số một ăn nhiều phụ tròn số một ấy luôn bà đại bong pho này dây khóc khóc khi này chỉ chào từ tam ca này dùng háo nữa bà đây là pizza chung một vị trí pizza ông lấy cứ sơ cram bà nó chẳng dùng mưa tới ở lò đi cọ mùi tia đó cọ này cứ đây đây cọ rửa hào thà play con càng lấy việc đồ nó lưu cos chẳng pi hàng crom rửa bảo vệ pi crom đam chưa nó cứ chia sạch tèm rồi cứ sạch sụp và chẳng sạch cho nó là tí nữa nè bọn phố khuyên tục bọt màu nâng tế và tục bọt màu nắng cứ chỉ tục bọn xây mà nè nâng bọn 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 nè đá trao trôn màu đồng bọn xó xó nè bọn phố khuyên xó xó nắng và chẳng có nâng trôn màu đo tí nì ảnh ý mình mên tập tí nè vì chỉ khó dừng hào nghi xua cứ phụ phụ việc có được đầy dần và chẳng vì miên sạch là bài sạch vì miên thử lý đây vì miên cũng tích lọc chơi tớ về để tận nhiên tới dùng mưu khuyên khó năng và còn nè và chẳng còn mà chụp nào nắng tờ rõ ràng nhiều phổ năng và chẳng còn ọt ra nhiều phổ rê được lý xa một tế còn hào tháng cho nhiều đồ bình và nì ô cho bà chê hay mấy bạn đang con càng năng về lịch tực vì mù là hai đây và chính chẳng và vì nó lương cổ lọ là hỏi vì mình lệch ngọt và hay là lâu nên mà đo chàng hơi nữa và khơi sạch trong pê mùi đấy và sạch ấy đôi sạch chàm lắm trong khơi sạch trong thọt giờ nó mòn và sạch nà hơi tôi rồi các bạn chẳng mưa tao vừa cả lai ọt lõ bọn trong mình to mò tí ra và to mà chụp à lâu tao trong này dây nắng ca bật ọt bọn phố mơ đồng bọn mùi nì đã chia đàn đầy cọt tội mùi hai xung bố đòi đám cầu càng tớ để tập như nhịch đạch
tớ bông phôn khơi đầy tí và mình khơi đầy tí sẽ tự sạch sọt chẳng cho được hẳn con ông cọc nâng có đói tập tập đọc cho tớ sẽ tự sạch nâng ngài chẳng là sạch sọc mà dưỡng tràn đấy nè nâng ngài hay vừa sân chỉ nâu sạch tràn chẳng ai nâu đồng bọn là spiên trông nó lắm bài tí cả lệch xong tớ toàn mình toàn ọc sạch nâng ngó bộ kia ô mà chợp máu chất bình bao tuyệt trổ nữa mà chậm chừng ngày và hai cái pi rồi mà hết ồn hôn à lâu đó ồn hình à mà lịch bà đã hỏi từng nếu chìa bọc hết cho ở xong tô ở các đá mà giang đại miền tùm hôm tối phân phân cồn mà riêng cồn đáy đó và hai vì vừa cài run chỉ cần lại nhờ snap pool là sai bộ sạt năng nổ khơi khơi đây có bộ nó men lên thì sẽ tại phục vụ các đàm một bài giáng vì tôi vẫn còn mà hiện đấy vì cho chị run làm bài chờ buồn á ai ở lâu dương mà đo tin ít vừa ấy và trâu trẻ rô còn lại xong ra làm bài vừa à ha bì xa sân cả na dương vừa à ha bì xa rùi cháy ai từng ọc nế dương nông nế từ rước chóng mọt vị và bằng phụ lọc có chọn mọt vị đi nhưng này chọn mọt vị chống còn đai khơi này tầm lương tìm muối hai bàn từ tu tiên sạch bị khla và hai dịch buồn chọn pram chọn và nâng đề bọn bọc nhóm còn vừa thoa mà đa chẳng tớ à, ọt khơi mình có bắt tê bàn từ thao tì lục ông xa ràn và chia nụp xào rí còn không vừa luôn ấy nhá lại một vía dọc một tí đồng bọn ô lên thì đồng bọn vừa có bật thao dàng trong nàn và bọc mẹ dương ná khi nào đồng bọn ô lên như hơi hay đoàn bật thao ní một bị khát bà bì hìa nó và kì chùn quát quát cho mà chẳng thử đoàn bật thao đặt trâu cho mùi ô lên nhưng tớ lại bật thao ô lên nó lo đồng bọn à. À, cha ta cuốn ta lọc khăn đâu mà ọt miền sạch tí ta lọc ta khăn nhưng tớ đã ta cuốn tâm á muốn tâm tạch tuổi đó à ta cuốn đi về chia phò đồng nam tham mây để bò trong quạt đầm còi nó nữa để nếu hàng đào bị ô nó một bùn một cọt lục cắt mò triềm tạm lâu này bàn trắng do mò hố ngó ai em ngay nha ta cuốn chạy là vụ một ôn khơi thế là khơi còn đầm còn càng sạch được sạch vậy năm này nó rộp mơn tàu nó nữa rộp liên tàu nó nên mơn tàu đi rồi cực chỉ kịp với nhau một màn liên kịp hay mơ bây cao càng dương này thế nhưng đọc chỉ nghe chỉ ngang sạc như tập vinh là màu hay rư bầu vía chạm lưu cuộc á và rư đầm bóng nó bị chạm lưu cuộc và bị bỏ rư viên đang tấu thì chạp vô đây cái lại ná ta đo đây cái lại ná vì chọp đây cái lại nặng vì nhạc bọn bộ thì thư dạy chế mưa đôi sát lùi thọt bị cầu ấy thơ à đại xa đại trong thọt năng cư nào thằng ngày à, tật này chẳng tê à quạt trâu thư hồn vọc xâm rạp ai nhá vừa kết cá nghiệp tiền đại nhạc cư lục rù đạo ấy nắng à, bóng nạ thì bằng bớt bốn thân nạ thì bằng mùi chẳng bóng chui bởi riêng bóng phong phụ bóng mình bọt vì sao nè và cái sàn lành khá nha cái áo khá nha tao còn chú lúc nha ấy hay con bóng mình toàn đăng khá đầy ấy thế chả thật liền chẳng tao tao cuốn chứ ăn ai thì tiết dương vì xa chung khá nha tao nè hay xong suốt sọc tục đó bóng bóng lúc tao lúc gì nè mình lúc ông phong nè tiếng đầu không sọc tiếng nâng cao sọc và miền chít cũng nào chít mai dương tại muối còn đại dương rút nâu đồng bọn xanh khá niên á lúc ông chụp la mà lúc ông xem thiết nâng ô xử lý nâng bà răng ấy nâng Canada ná bóng bột nâng Minari ấy nâng mà bóng xa rát bóng bô và ô chả ná rịp rõ vật ổ tê lúc ông nâu phần bênh lúc ông nâu ta mần đa khát nha nha bóng pro ôn srei ô chả ná bà xong cổ rụp chủ đề xu phí khiom phong ná lâu ní bóng khiom cót rịp chóm đồng vai thua nhạ ta bà ní chìa tùm liêm tùm lọ bọc cót ná bà mần đa chọc bài thật tàn tê để ôn ní tấu bài khai tùm liêm tùm lọ bọc ra hời con chào mở rốt cho ngọt bán là lục ta nâng ná
vì thay ra con trâu ở sọc bài góc nìa là con trâu prap á chăng tê xem chăng này gì chê vì muốn máu bóng pro của chúng quạt từ rô ni rô nu quạt mình đã chọc bài chọc tật ấy tự tì ná rù chì phù rọt kì nâu đồng bó nu kì tha mình lõ và ai nó mà dương chư là xa phụ ạ mà nó thơ luôn nè ta thơ ấy chẳng thèo vâng đà chúng nâu có bài quạt càng tà sát quạt dù đăng càng tà trà đài và cả lại khá chùm nửa khá dương trâu kết ông pi sẽ vật thiết nâng à hà rung thông đó riêng cài bởi dương chùm nửa khá đà là tiếp chiên vì sai chuyên lươn dương trâu là bong hai pi sau nâu chùm nửa tạm bài chùm nửa vinh khá và ná và ọt ọt là hôn chân tâu cho bởi dương cho cô tao này nà chui về để dương chú cắt này nà chui dương bán nó không bây giờ heo họt nằm và chẳng bờ dương từ tu tiên tâu vì chạy hay miên pa nhà há có lo mưa đã bởi dương ọt cầm lăng cầm hai đa rô không môn chọn đọc cỏ ọt miên ấy hô dương cung tại đua miên cổ thân ạ đọc đài lưng chẳng chọc 3 giờ tàu chọc mà hộp giờ tàu mử thấy dương con mà át mà này chung tay nâng riêng cài tay nâng khá nà rút đại khuôn ái dương thua ai ta khá tàu dương thua ai mà chắc tật cọ mà chắc nung đầy y khá tàu chẳng dương có bán kê có bán chân cho mưu bị bán sọc thế bộ hạ bán sọc hỏi dương sợ bài nâng dương thao miên này chung nưa cho này bật đất nâng cài dù khơi nha bộ dương sợ mày này hai vì chuyên lươn đai chẳng dương thao kết sau cặp hiệp đại na, hello ni, ca từ tour tiêm cho ai, có group được khnì hời, ai dương rock chọn ni, nâu lư đàn co, sạp đế, bạn ai chăm su bong chăm thả mấy bạn hào co nông thả chỉ co sạp đế, bạn từ pru sạp cọc sạp ai đế nâu co nông trào chừng kia tám chấm năm tăng từ pì phục mà đại quạt dây cồng quạt mòm lại ai chong này bong pho nâng cứ hào thật chong mọt vi và chong mọt vi ní bong pho vay vi tấu vay chmu chong mọt vi nhưng tấu vi nâng miên là sần đan nâng ông bô bong vi chờ nà tại ông bô chong mọt vi để bong pho bàn khơi ní vì miên chmu chia scientific chmu chia sạc call bong vi đôi tay khi ông man đã nở lửa than để nâng chấm nòng chứ nâng khẳng cầu video bằng phổn mưa tới khơi nha bạn ai ăn bán ai do bị nâng từ research mưa ông pi ai dụng bảo vía ông pi ở chấm này bảo vía bạn đăng rương trà nè bạn ta xây chi pi sa barang có miên ta xây chi pi sa ông kề có miên tại không ai dưỡng ớt miên sa xây tê bạn chẳng suốt thời gian đa rơ chọn một phép này bán chẳng cái này thì thả bàn bán chẳng được cái này bán thả tự đau để chia bộ rốt dùng thu lọc rô bán chẳng chừng kê nâng cứ nâu đầm bán có sát đệ như vậy bán xôn bây tại bán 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 xoay để quạt tờ rô chọn nhiều quạt hà nó ná bán quạt chừng ôl mặt hà nó bán anh nôm bún côn tàu có sát đệ như ngấu bạn chờ nè bạn chẳng máu chom mà quạt mến hỡi sạt nắng bị si ai chi à hà bạn chỉ bị chờ nó đồng bọn nắng mà lại hãy dương kì rô kì mưa ai bảo vệ bạn chọn lấy vía si bả đá vía chanh bả đá bạn bị si ai vía si sạt còng càng nắng chi à hà sạt đầu còng càng á nè và tùm máu vía si chi à hà vía si hãy vía bị chanh vía si hãy vía bị chanh chẳng bàn kê ai ta mà rốt chọn đi bàn dạng gì hơi xua thảo viên miên tầm lại bọn mà nộ bọn khuyên bọn khuyên không màu không màu nâng thế bàn viên sát ta chia cùng tích cùng ti sạc chư nâng đại viên bục bục nâng vi si dạy và cứ vi si sạc đang còn càng chẳng là rực điệp rô bỏ viên kia rô tám lùm hô liêm bộ bỏ viên nâng không màu nâng nắp bỏ phần phần cọp lưỡng á rồi hào thà bỏ phần chọn chọn bàn chọn sau vô rồi phân crop sau của bạn đây là lên mộ của việc clay clay về về trên crop sau của tay đi hãy cả na về nấu về nấu chiều vô bởi vì và một cái lái đọc một cái lái pram mà dân tử
hay cá rô mình men nghe sưu thế vụ con càng vì nâu bình lưu chẳng trâu luôn krom à rư con càng nâng tà lọc tà lần cho lãng và bạch như chuột tâm lai rồi bởi vì cái lộ giảng mạch cứ cái lộ cọp cái lộ chùm nuôn cái ọt lăng cà lâu tì ấy bọn anh dây chẳng bọn anh trọng lộ ấy ọt đấy bọn chóng con prap chẳng quạt tự tình kì dùm ai con hốc cái rộp muối pram rồi riêng không ai bàn mà sen ấy mà sen buồn riêng này mà sen buồn rối ấy mà sen chiêng cho anh cứ thao mà lại anh đang vì miên tùm hôn thôm thôm mà à thôm mà vừa con có phun đai gì chẳng có miên đây tại anh vì tôi là mồm đó anh thích thời dương cho lòng vô vì tôi ngào ấy tiền bán á tiền nhọt bàn để và cùng lăng rùng vô chung một vía cứ khăn nè chẳng chong một phép ní đàm bay cho tôi tiền bán kì trâu vài vì vô bật thao đom vì vô sạch hẳn khăn ông á và chẳng ở bông pro bọc sống còn khan hộp chong này dù vòi anh ấy hào chong ấy và chong cái chì bọn chong quạt hào chong chì chẳng tại nó đồng bọn nà xin tiết hào dòng mạch tới tàu kháng cọt tàu kháng tùm nghiệp tàu kháng xa một ấy hào ra dòng mạch chui của mình tạp khuyên phong đùa tàu lọp tàu lần này bọn ôn mơ sần than đùa lắm vô thế và bọn ôn vô thế bọn bọn bọc chống lục hot mà chong mà khai hơi để xa lục trâu thua tôm thơm mây nơi chung cá hot nà xa ly đàm chơ ly chạ lăng đạch rồi loạt ở hơi nè ấy nè chọn ấy chọn nhiều đà pin nẹp đây và bồn miền tụ mùi đúng nè còn mà rồi à chọn năng giờ tập lỗ nè bà hay còn ọt prao viện liên số một chọn số một ấy thế còn hào tập chọn nhiều nè ngay bọn nhóm đâu năng đá hào chọn số một khó khăn gì nè vì xa tạm nông bón hay ong lế vì miền tâm mùi thì sơ sklan tâm mùi cụt hay dương nét cụt mục và chẳng cứ video này riêng về nhưng bằng tay chơi nha và bằng tay bằng phố nâng mưu thương trả hơn và ổ bởi chạy tu được tu vĩnh thống mà phố mình đến tu chạp bì hà sắp bì in láng trấu rưu xàm sắp bì in láng ổ thì chạy thân này lo nà và mùi xây có đau rớ và mùi pro có đau rớ đây rớ và hai nhớ và hai nhưng tớ là phụ nên đau lên tròn tròn nó tùm chụp cùng và hay là chỉ vẽ chùm rõ nó lưu con đi và đau thùm thùm bảo lùm ngọt ở ra hơi nâu để đau tôi mình là play con càng nâng tâu và mới nó bằng phụ thôi nhé vì nâu vì bò dương ớt chè rô ớt bò sọp á dương rô lăng chụp nê cho phụ ấy xong bao xong bọc cho nóng bia dựt điên nâng phái can cái bia dựt điên nâng sạc chờ chẳng cái mơ ấy cứ cái mơ cút bảo vệ bà vì chồng tắt xui cút vì nóng mới dựng ai mơ khơi nhà và hãy trao can liên xong át kháng nà đòi xa tại bộp hết chóng này vì nâu nóng đầy nè và chẳng trong thà thì ba thằng này tràn và ai đừng hot đấy nè và ai đừng hot đây chẳng xong mà bong on mở video này cầm san hay recommendation rồi hào đó cả recommend đó chỉ giúp bạn ở trong bài phong và ta chọn này nữa sọc bong on hào thà chỉ chọn ở vây đá hay ta một hộp chỉ bộ đoạn dương cho chặt vừa để tạm được bón nút cái cho chặt vừa đôi mà đạch và bọn pro chống quạt thà nấu sọc quát nấu đồng bọn này còn luôn nấu kì cho chất dọc tròn ní một ngào hái dọc tàu phía nhòm và phía nhòm á hãy chẳng anh một phút cứ tọp chì mùi nâng chi dưỡng nâng chi niềm vông chi ổng cam chi bà la rồi có thà chi sọc mà lưu ấy chi đau luôn và những dừng dò nhòm chẳng anh nà và chẳng cứ và chưa bỏ rõ kê thua hình chẳng và cho chất lý hay là tí bí cứ kênh và cái kênh cường và cái kênh cường tại kê ọt thua đôi quạt tê ná thì tiếp bóng bóng khuyên gọt thua bí xa và cái trâu tục chọn ấy bí
mùi giúp tàu pi giúp ấy nó bạn miền này thật pi thứ ngày tàu bay thứ ngày nằm bây giờ về tranh liền một màu nó ở đâu dương vài máu vì chùm nành nhé tại này rước bàn liếm dương non kia thua pizza liếm chẳng tàu bay màu không sai vì đang tranh thằng ở bạn chẳng tế cứ bọc ôn chùm chưa tha ai từng miền Aram play và xem ra video thứ hai đi mực ta chỉ pro kiểu mực là việc mạnh và chỉ khơi mực buồn đèn đèn đang chập lọp thì mới đó họ chào ấy ok và mực ní đây vì miền lưỡi mộ bộ vía rồi cái hào thả ai nút cứ bọc màu khơi trắng đây còn ta liên tập trong đọc đó gõ toàn ở chiếc màu về phòng đang chẳng được biết chập mất cái đùa nè cái đùa bạn ta dương tàu tàu chlo vía mà dương mình cầm lắng dương rồi thì chụp ngày xem ra đâu được bong xong nó hot thằng bị bật tôi chụp hỏi khum và nó chia khum sọ mà xong tôi khum sọ hai ở hai nữa và một men sọ tay vô tàu ở nút đi và cả lan kha dương tàu một đo bị chia chun tàu một đo lắm vì sọ bình bảy ai bộ phết rô cái chết đè miên thiêng quên quên bằng bộ sổ thế và bộn bằng bộ bộ chôm chi nè sọc nú hào thá chia còn xong bộ mùi bộ phết tiết khó bị còn xong bộ đè miên sạc thiêng chạy chạy và như chia còn xong bộ ăn lục mấy nắng cư giờ thuần lục bà nè hai à lâu ni dương dọc mà liêng và dương liêng tất ở sàn tới dương triêm đầm bay ngào nè chẳng cứ quạt mình liêng tật xa tế và quạt liêng nâng tật xa một nâng tay vào đó ná vì bùa tật xa một nâng vì miền xa là chiếc bài chẳng dương liêng vì ở sàn á ở chiếc đầy khẳng kào tớ dương mình pra tật xa tế ná và chung chưa tha bóng phố nâng chú hai dương ảnh mình tật xa pra tế nâng tam có thì mùi nâng mùi nâng vì thế này dương mình bàn đã tật xa nâng bây pra tế dương pra tật bài nâng tay mà đòn chẳng à chọn đi bóng phố nâng chú ba hai ná về là việc trâu tật tớ việc đồ chú chì clean brown mê này bó bóng phía việc đồ chì bó brown chú ba hả bó brown đất á nâng à chẳng bóng phố nâng chú gọt cô quạt ngao tại bẹ cần đá thế nè quạt ngao tại bẹ cần đá thế quạt nung tục bẹ cần đá do từ thui kê nồi tiền nung mùi tiền và quạt xuống trong thả cho chặt sầm lo kê thế trong thả rò lướt về để ôn máu mình đài bàn từ tu tiền thế chẳng trong xả bụng hộp nằm mà đòn bước còn quạt thả chẳng còn ấy đấy lâu dừng ngao bẹ cần đá tới năm bây giờ đang rút chìm bùng về ca thua là biếp quạt này cứ nâng bắt lần tròn này tay mà đó tại sao tại dương liêng tật vía cứ liêng nó phê để dương ngò chắn dương sọc vì mà xa hỏi nhá còn trái nó phê đây là dương dọc áp đi sạch vì nâng bị bỏ vì nâng màu liêng mà xa tiết ọc tay mà đó ọc dịch ọc lần tròn nâng bạc à chẳng là vì thi thua ai vì ọc lần nâng bàn rú cứ dừng trâu trăm vì tục bị bệnh ngày ở chiếc đấy hỡi dương dọc một tật tu tiên đòi pra mụn hộp xem xin lại phải bị nhiều bàn tại bà thua đi quạt này cứ mình miên khăn cho nâng tiết tế cứ đôi chút sọc sọc hấp dương ngò ở chiếc đấy bạn chẳng cứ chập đàm hỡi ná chập đàm ngó bông bông chăm mơ thằng ọc nia ná ta quạt vừa là bị mệnh hay à bong bồn thọp từ tua tiên tế vì miền đồ chiết dạng mạch và ai comment khẳng cào mà xong đừng tạm đàn comment bong bồn á và rồi rót ngay đây mà đòn câu chma này bay bị tẹt máu hay kỳ ẩm bẩn thế có nâu không nắng à dương sol pia và lại nè hôm à hà về braco và đầu về pia một chục luôn nè thằng này ta pu lục biệp năng chạm liền thế bà quạt tục là hồ đò tàu đọc này tì tiết nữa pu tròn ri nhau còn ăn sàn hai p để ăn hai là mồm lần lượt bán cứ chạm chẳng máu và chạm máu vô một thứ ấy mình men vô chưa vô bà la ấy từ cơ bàn đấy ở bàn để cái miên vị thi bảo kê
và đời xa ta snow hàng nóng vì bị bả nè mà bị quật quay mù là vì chỉ thò mà chết bỏ sạch của phiền này rồi nếu vài tô có đảo đó nó tô bày tê trả lời tô chẳng ai và sân thì bong ôn miên vị thi thua cho nên play ẩm bì quạt so bong ôn mê ta chỉ sải chui sọ xe nó không comment máu chôm nồng đỏ song nằm bay giờ tàu tàu xe không xịp hơi ru cái chết nồng sạt tầm văn cỏ nó chẳng bong ôn chui khi ông bà phong nó ruộng chỗ này bắt đầu này chỗ này đang ở khi ông phong ta chọn một phép ni dương miền vị thi vô vi chân bàn đòi được điểm ná còn ao vi khô chứ rồi dương tàu vay tàu chúc cơ rồi còn miền vị thi giống mạnh nằm bay ở vi vô bàn một dạng như sùn á vì buộc cho mà tự thoát quạt đấy chồng khơi quạt bị bả nè là vay tay ti o chúng cá bay sạch tròn mọt ở vùng miền này hay bảo vay tàu gần lẹ bảo vía vía rồi giặc vào càng tàu con cá nhưng chỉ cá man từ lưới cá đom thì và mình đang thả mục bảo vía mọt cái này nè để tàu tăng vào quá mà bị ở khơi miền rồi chẳng vía ai đừng tay sạch hàng con á mà khơi nhé bò vừa quạt quay lòng lắng ai dương tự kia vô sạch mạch bán à mình bàn thì à chui nè bàn ở rô chết bầu viên chui của chị tì à cầm sàn à rồi mà hát à food feeling test bà là nắng à nắng về trắng ai hay đọc về ngào ở đâu giờ mình liên tục mà xa tiết ở diệt ở lý nộp sọt sọt lắm mình chẳng ai là tự chu nó đồ quýnh bạn vài ở đã hai dân tới một phần con liền mà rồi ở xa hay đọc làm thì tí mình mềm gì thế nó chọn lùi vô đọc làm bằng xa mẹ phụ hay lược ấy đó lên đọc làm thì tí nó chọn riêng tự ấy nó những người thà thua mất ở ăn nó đau ăn đem rồi nó thấy chạm vô bây giờ đi về chân và giờ phụ mặt giờ thao bị chân theo dùng vô để sạch bà hay nên sạch cả lãnh khá bong vì ấy khá chẳng tàu chẳng là chẳng dùng liêng chẳng ạ và dùng liêng ngồi xa đó và thường chẳng thế bằng đàn liêng trong tạm đo nó và liêng to tất an và pro vì xí đây vì xí sạc chơi nó chẳng dùng trâu ca à xa an phòng đài à lâu bọc ôn nghiệm mà mưa rương mùi và rương mùi cứ bọn ôn đại sao khi ông ỏi chỉ diêm sọc một cái nữa và miền pê khi ông là cho thọ thay và tàu thầm rạ đâu có nụ mùi dục hoàng đại để cho nên lâm láng bằng dương tranh bị cọ đại miền nằm mực nắng bằng dương màu tẻ bên đó bằng trái khi ông miền cùng rôn than là thua hai và sọc mực toàn viên đâu thật bài nữa đôi chân này cứ bong pro bọc chấm chập đàm từ tua tiền bà đà ấy bà chẳng ở trong ngành chẳng ná chẳng mưa quạt mưa ngành na và làm thôi hay lắm có ốp chuối nè dương thua ba nữa trong mà tha thì ba và đá lên từ một và đá là cười như ruột chết nữa nè còn mà tha ao cho tên game một vừa nó món mất vườn cả đôi quạt để anh tự kẹp bóng mà đòn mà cả lắng bàn rút chìa đã hạ play play khá đài chẳng ai dương chung cái nia bì xa tặng ọc nia tờ ná và lúc ông lúc gì lọt từ tua tiến đăng hai và rút chìa đã chọn việc nhỉ và nấu bóng chung con này dễ còn bắt bị mọt này nấu tại chọn việc nâng à việc bắt bị mọt chọn mọt việc nâng à chọn một việc nên miền ẩm bô cho nó là miền áp của phía chọn đôi sần đạch đây nó có kỳ hào thăm một việc đấy và nó đồng bọn khác thì hào chọn một việc đồng bọn khác hào tập chọn chọn sần đạch đây tại sao đây rụp riêng với đôi sần đạch đây á và phần trái áp chọn một việc mà của phía đi việc copy à sần đạch đây nâng thiệt và bị khổ chẳng à đôi channel video ban một đầu tiên mình chọn thứ hai khi ông bà cầm phe này tha thì bài channel YouTube bóng lò TV nâng page chào đời tạm có xong khăn tay ở page tô chấm pu cầm hoa cô nông ca tha thì bài chun cái đây nhá chẳng cứ khi ông bà xong mà cà thoại cùng
lia chúng phục cùng cha cùng ông nâng cơ rụp chúng điệp lia phục mạc bóng ôn trầm tay bằng này sân chó dương nâng chuộc nha nâng video thông mây play nâng thay sai tạm phim lia nâng mong đọc đà xôm o bạc côn nâng o côn.